Qhov ntawm no yog Donald Trump tab tom hais tias Donald Trump yuav mus ntsib yawg Putin, tom qab ntawd mas los ntsib yawg Zelensky. Ces yog li ntawd, nej txhob mus qhov twg thiab los mloog kuv txhais ncaj nraim los ua lus Hmoob rau nej, nej thiaj nkag siab tias Donald Trump mus ntsib yawg Putin thiab Zelensky zaum no yog mus ntsib phwj dab tsi thiab puas yuav hais tau kom tsov rog tus no na. Ces yog li ntawd peb los mloog kuv txhais lus Hmoob ua ke saib Donald Trump hais li cas. Ces yog li ntawd kuv los caij pais. We had some very good talks with President Putin today. Hnub no ces peb kuj tau nrog yawg Putin sib cev laj cas sib tham mus tau zoo kawg. And there's a very good chance that we could be ending the round, ending the end of that round. Ces zaum no kuj muaj zoo hwv tsam seb peb sib tham seb puas yuav ua xaus tau, puas yuav xaus tau txoj hau kev no na. That road was long and continues to be long, but there's a good chance that there will be a meeting very soon. Txoj hau kev no ces yeej paub tias yuav ntev na, tiam sis mas txawm li cas los puas cawj, yuav npaj saib puas sib ntsib sib tham tau li cas kom sai li sai tau. President Trump is planning to meet with Vladimir Putin as soon as next week and could bring the Russian leader face to face with Volodymyr Zelensky together for an unprecedented three-way summit. Putin met with U.S. Special Envoy Steve Witkoff yesterday as Trump's deadline for ending the Ukraine conflict fast approaches. President Donald Trump yuav npaj mus ntsib yawg Putin kom sai li sai tau lub as thiv tom ntej no no na. Hais tias koj nyiam cov qhau kuv txhais ncaj nraim ntawm qhau Meskas los yog tej nom tej tswv lawv tej lus Meskas ncaj nraim los ua lus Hmoob rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob kom nej tau nkag siab thiab tau paub no ces koj pab mus caum kuv tshooj YouTube, kuv muab tso rau kuv tshooj YouTube lawm. Koj pab mus caum kuv tshooj YouTube koj thiaj tsis plam cov nas thiab cov qhau tseeb tseeb thiab tshiab tshiab uas tej nom tej tswv lawv sib tham li cas rau li cas. Yog vim li uas koj yuav mus saib kuv ntawd ces koj yuav tsum tau kuav nyob ntawm kuv tshooj profile ntawm no, koj kuav kiag kuv tshooj profile ntawm no ces koj nkag los txog qhov no, koj yuav pom kab ntawv nyob nruab nrab uas ntev ntawm no, koj taus kab ntawv nruab nrab ntawm no, ces nws yuav deej koj los rau qhov no, ces koj taus qhov tias open ntawm no, ces thaum koj taus kiag open ntawm no nws yuav deej kiag koj ncaj qha mus rau tom tshooj YouTube. Thaum koj los txog qhov no thov pab kuav subscribe kuv tshooj YouTube ntawm no thiab ces cov nas kuv tso yuav nyob ntawm no es koj thiaj tau pom. Thaum koj kuav subscribe lawm txhua daim qhau uas kuv tso tshiab tshiab, tsis hais kev tsov rog kev dab tsi uas kuv txhais ncaj qha los ua lus Hmoob koj yuav tau nrog kuv pom thiab nrog kuv nkag siab ua ke. Ua tsaug ntau ntau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws.